Jiboni bo kuno guarantee kwrwino amtwi haino nokno bagui ang kaisa mangpili tubui faikha tabuk kaisa koktoma news o kaisa phaimani mo wngkha Mothra Brindaboni Jamuna Nodi ni. Mothra Brindaboni Jamuna Nodi o kaisa boat philjakmani pore aro kaijakrokni langma chongmani mangpili norok o mangpili nugui mankha je boat philigui swkang boat o kaijakrok bwswkse aradona o lipto wngjak borok radे radे mung nawui boat o mwtani aradona khai tongmani kintu amoni ulo khai kaisa hatsa kotor wngui thangkha nugui mankha norok o mangpili video ni screen o je bwswkse hatsa kotor wngui thangkha hatsa wngma bai aro kajak boat o philjak borok rok 15 jona ni langma chokha hinui koktoma rogo kasijak phaimani hingkhai bo belai no kwrwimaiso kaisa patimoni pati kha thangnai 10 April ni salmari ni dino.